Реконструкция кладбища в Экажево ведётся в рамках договорённости главы Ингушетии Махмуда-Али Калиматова с основателем благотворительного фонда «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. Работа началась ещё в апреле, и её большая часть уже завершена. Строители расширили кладбище и возвели ограду, заасфальтировали подъездную дорогу, проложили тротуар и обустроили стоянку на 20 машин, которую по просьбе жителей планируют сделать больше. Дехар даь, укх боккхийча наьха стоянка до конца, уж карт мел я, дӀа-хьа шеррига йолаш я тха стоянка. Хьалхашка хьачуваьлча, укхаза площадка яьй, дорожка ба хьалчубодаш юкъе вола дани. А Ӏо дорожка хьалкхоачаш болаш, цига беседка я аьнна, беседка цига хургйолаш, къурд еш хьавена саго, догӀа делаш хуле нах дакъалбаха. Иштта подсобка яьй оаха, инвентарь ийцай, еррига укхаза мел езаш йола хӀама ийцай, косилка яр, бел яр, шот дар, ше мел йола хӀама ийцай. Это старое кладбище появилось ещё до депортации ингушей в Среднюю Азию. По словам сельчан, его никогда не обновляли, и, возможно, поэтому многие могильные камни не сохранились. Вай лоамара арадаьлча денз латташ калмаш да ераш. Лоамара арадаьнначул тӀехьагӀа тха даь-да, даь-даь-да укхаза дӀавелла ва. Цу дӀа кӀалдаьхад тхо де. ТӀаккха цу хана денз де, тха вӀашагӀ даь денз дац, е укхаза карт е, е хӀама де де. Даьла возаллар бий, бабоча, бакъдар аьлча деце. ЧӀоагӀа де хьона, баркал ма яхац де, е болх беш наха де. Е болх хьабайтачоа де, цу Гуцериевс байтаб аьнна хезад сона, Даьла раьза хилва цу Гуцериевна. Кладбище давно нуждалось в благоустройстве. По всей территории разрослись кустарники и деревья акации, которые доставили дополнительные хлопоты рабочим. Еррига гаьнаш дӀа а яьха, моттиг хьацӀенъяь, такх мара дӀадоладеннадацар тхо болх бе. Бакъдар аьлча, иштта цхьа айенна моттиг хилара, иштта мешан хьа ца йоаллаш моттигаш яр укхаза. Цу кегийча наха чӀоагӀа къахьийгар укхаза. ХӀара 2 метр мел йола из ступенька де дезаш, из лардаш яр цар укхаза. ТӀаккха цхьайола моттигашка мешанаш хьа ца йоаллаш яр, цигача кара бетон хьалкхухьаш, из болх бир цар. ХӀанз Сибре цӀадаьнна тха мел веннар укхаза вола, гергонаш дукха мел дарж. Иштта тха кашамаш да, тӀаккха укхаза хамхой боахк, укхаза тоашнаькъан боахк. Укхаза хьона машина хьатӀаяь, укхаза саг Ӏан зама вел чӀоагӀа хала дар укхаза. Е хӀанз укхаза баь болх хьона чӀоагӀа болх ба. Даже хьона ер иштта хургда ма дий аьнна хетар, наг-нагахьа хьа а воагӀар, хьожа-хьожар со укхаза. Даьла, из дийшача наха хьадувцаш ма латтий, кашамаш, наькъаш, хиш тоадаь саг, из деррига йола царга яхаш. Е кашамаш, къаьна кашамаш да укхаза, пхи-диъ тайпара нах боахк. Гуцериевна, вай паччахьа, юрта даьна баркал ала лов сона, чӀоагӀа болх ба цар бер. Даьла раьза хилва царна, Элча раьза хилва, устаз раьза хилва царна. Завершить обновление кладбища планируют до конца августа. Всего в 2023 году благотворительный фонд «Сафмар» реконструирует 40 кладбищ, 33 мусульманских и семь христианских. Тамара Хашагульгова, Акрамат Досхоев, Новости 24.